very much. Good evening. Happy Valentine's Day. And thank you for being here tonight. Buenas noches y feliz día de San Valentín y gracias por estar aquí esta noche. I'm going to speak in English and in Spanish so that everyone could understand me. Voy a hablar en inglés y en español para que todos puedan entenderme. I must admit that I am truly humbled because I know in my heart the long journey that has brought us to this moment. And it takes a lot of good and hardworking people to make a moment like this possible. My story begins with my parents who traveled to this country from Latin America in search of a better life, full of hope that their children could have a brighter future. They came to this country not knowing a lot of things. They came here without knowing how to speak English. They came here not knowing if they could make enough money to survive. Yet they were willing to take that chance. They taught me through their example that some things are worth fighting for. Mis padres emigraron a este país desde América Latina en busca de una mejor vida, llena de esperanza de que sus hijos pudieran tener un futuro mejor. Ellos llegaron aquí sin saber muchas cosas, no sabían hablar inglés, no estaban seguros si iban a poder sobrevivir. Sin embargo, estaban dispuestos a correr ese riesgo. Ellos me enseñaron con su ejemplo que algunas cosas por las cuales vale la pena luchar. I believe my story is a lot like many of your stories, and that our story is the story of America. Creo que mi historia es muy parecido a muchos de ustedes, y que nuestra historia forma parte de la historia de este gran país. That is why it matters to me. That is why it matters to me if there's a single child in our town that is not being provided the best possible quality education he or she deserves. It matters to me if there's a single mother who cannot afford to pay her rent and is struggling to put food on the table for her children. It matters to me if there's a senior citizen who cannot afford to pay for their medical care or their medicine. It matters to me when those who have been elected to serve the people choose to abuse that trust because of their greed and their lack of caring. And I know it matters to you all. Por eso, a mí sí me importa si hay un solo niño en nuestra escuela, en nuestra ciudad, que no está recibiendo la mejor educación posible. A mí sí me importa si hay una madre soltera que no tenga suficiente dinero para pagar su renta porque solo tiene suficiente dinero para comprarle comida a sus hijos. A mí sí me importa si hay una persona de la tercera edad que no tiene para poder pagar su medicina, su atención médica. A mí sí me importa cuando los que han sido elegidos para servir al pueblo optan por abusar de esa confianza. Y sé que a todos ustedes también les importa. Dictator Sacco has been allowed to get away with this for more than 30 years. And he wants to keep us down so he could stay up. But I am here to tell you this one simple fact. Dictator Sacco will fall. And the power that he has stolen from the people will be returned to the people. Yeah. El dictador Sacco se le ha permitido salirse con la suya durante más de 30 años y él quiere mantenernos abajo para él mantenerse arriba. Pero estoy aquí para decirles que vamos a derrotar al dictador Sacco y el poder que él le ha robado al pueblo será devuelto al pueblo. Dictator Sacco hates what we stand for because he fears us. He fears us because we speak the truth. El dictador Sacco nos odia porque nos teme. Él nos teme porque hablamos la verdad. His political machine is run by corrupt men who do not care about us.
That is why they simply cannot comprehend the love that fills our hearts. Su maquinaria política está dirigido por un hombres corruptos que no se preocupan por nosotros. Y es por ellos. No se puede comprender el amor que llena nuestros corazones. While they fight to keep stealing and filling their pockets with our money, we fight for a better education for our children. While they fight to keep us out of City Hall, we fight for open government. While they keep raising our taxes, we fight for lower taxes. We fight not for one man, nor a few men, but we fight for all the people of North Bergen. Mientras que ellos luchan para seguir robando y llenando su dinero, los bolsillos con dinero, nosotros luchamos por la mejor educación para nuestros niños. Mientras ellos luchan para mantenerse fuera de City Hall, nosotros luchamos por un gobierno abierto y honesto. Mientras que ellos siguen aumentando nuestros impuestos, nosotros trabajamos y luchamos para bajar los impuestos. Nosotros no luchamos solo por un hombre ni por un grupo de hombres, sino luchamos nosotros por el pueblo entero. We will not allow dictator Sacco to hide behind his power forever. And even his own corrupt cronies know his days of political greed, corruption, and abuse of power are ending. No se le va a permitir que al dictador Sacco que siga escondiéndose detrás de los compinches corruptos, que saben que sus días ya vienen a un fin. Por eso, esta noche, anuncio mi candidatura para el alcalde del pueblo de North Bergen. Sino devolver el poder del pueblo a la gente de North Bergen. Creo que hay suficiente espacio para que todos tengan una voz en nuestro pueblo. Vamos a permitir que seamos gobernados por una política basada en el miedo y la intimidación. O vamos a luchar por una política con esperanza y amor. Amor por nuestros hijos y un futuro mejor. Amor por nuestros vecinos y nuestras comunidades. Amor por las personas de tercera edad y su bienestar. Ya que el dictador Sacco y su compinche de hombres corruptos están preparándose para dividirnos y trabajar en contra de nosotros y pararnos. Pero por nosotros le vamos a demostrar claramente que estamos unidos ahora y siempre. Yeah. Sé que puedo contar con ustedes para luchar conmigo, para lograr los cambios que North Bergen necesita. Sé que nosotros vamos a luchar por nuestras familias. Y sé que vamos a retirar el dictador Sacco una vez para siempre. El pueblo unido jamás será vencido. Let us finish what we started. A brighter day is coming to North Bergen. Let us write a new chapter of our story because we are the authors of our own destiny. Nosotros somos los autores de nuestro destino. Gracias. Thank you. Feliz día de San Valentín. Happy Valentine's Day.
Muchas gracias a todos. Que Dios los bendiga a todos. Venga, bless you all. Hay un corito que me enseñaron por aquí cuando yo llegué y dice algo como así: Larry, unido, el pueblo está contigo. Vamos a decirlo a todos. ¡Larry!